Wazalendo watukufu wa Komori, tusana salamu dju yahanyu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi wadzadze hangu, kwezi wanashe hangu, kwezi wazee wahangu, nana mabani hangu, tsidjuhandza nimrongozeni kwezi tengo djitukufu ikao ndo nalidhukuru pvanu. Hususwani erisala inu ngamwipvesho mashababi, mabani hangu, nane mashababi wa dju mwangu. Nimwambiyeni ukana entsi yahatru ireme pvadziro, yentsi yahatru ketsina watundi. Ewo nge, tsidjuhandza nimrongozeni nyi mashababi, nimwambiyeni ukana pvanu mimi, ze mbwana rilo pvanu riwanao, lelo ndo nakaudjuwa uka pvanu opposition wahadisi, aka mimi pvala mimi ngamdjuwa ukana rikantsi pvanu, sha ndjakaudjuwa ze fikira zilo na opposition. Sha pvanu lelo ndo nakaushinda niparise ze fikira zilo na opposition, udjimlifu wahao. Hauka opposition wa Komori, pvanu wo wahadisi pvadzima, wahadisi ya ukaya watsiparo elewana. Inde namna opposition wa Komori wakantsi welewana. Wakantsi wahadisi wani, wakantsi welewana ya ukana kwana uparo elewana. Inde mana nimtsahoni mashababi wa Komori. Ngasi pvanu, ngamuamini ukana si wandru riwanao ne mbaye zinu, ngasina djimbo dzima. Owalo harumwa embaye zinu, wasa wareme madjimbo sita. Si rilo kinyume ne mbaye zinu, déjà ngasina djimbo dzima, raha kalidjahisa. Yo hatwari ndziro. Yele djimbo dzima rilo nalo latsuhisa ndali. Ndele djimbo landjiya mbalibala ya ukana karina henda harumwa voti, ngaridjo henda harumwa voti. Wanu wamba ngwendo harumwa ze voti, wo wanafiki, wo watsuhenda harumwa ze voti, karitsudjuwa ngwaenda hupvi. Ilo djimbo dzima, ikao hata apvaha, ye frazi, ketsushindo parihaniha ya mbosheleyo. Pvo nge tsidjohandza nyi mashababi, wanama rilo harumwa embwana inu, rike radhi, ba le djimbo dzima rilo nalo, ridjohandza riheze djimbo la pvili. Mimi upande wahangu, le djimbo la pvili nadjohandza nilitunge, hususwani harumwa emashababi, nane mazuki wangu, nariheze djimbo la pvili tsa linu. Baadhwi ya wandru wamba nge bidi wende harumwa voti. Ikao ze voti izo, si wasa karitsuona ye marunda ne masulaha. Ha hindri, tsiparo zamba ukaya, Mwinyi Baraka heya pvanu, haonesa ukana nge bidi ripvehe wandru ho CENI. Baadhwi opposition wamba ukana kwatsupveha wandru ho CENI. Idja ukana nge bidi yo, riwone wala wandru wahatru, ili wafanye recensement, warecense ha windji. Baadhwi ya opposition wamba ukana ketsubidi wandru wanu wafanye recensement. Mimi tsidja tsizionesa ukaya, ye pvanu lelo ngarendao harumwa voti, ikao kamtsina wandru ho CENI, wala wandru wadjoka uka mazuhudi, ani mashahidi. kamtsina oho CENI. Mdja mziya wandru watsifanye recensement. Nge yapvo maudu, eka etsoka mwamba ngamwendo harumwa voti, e ngamdjoka uvotwa ni mba. Ko walazimu wamvotini, mwaziya watsifanye recensement. Yo ya mwando. Eza nkado pvili mdja mziya wandru mtsipvehe wandru ho CENI. Yo ya pvili. Yapvo, inde mana ramba ukana, karitsuone masulaha ya hwenda harumwa voti. Nge pvo nge, mimi le djimbo la pvili lahangu nilitrungao, usoni mwe mashababi, usoni mwe mazuki wangu, ngariombao, au ngaritsahao, o wandru ikao ndo rilo harumwa ze mbwana zinu, wadji, wambao ka wadjwandza wende harumwa voti. Ba ngwaona mbapvi za robo mbili za ufanya mabundjilio. Ba ngwaona mbapvi za robo mbili za uhula triko wanike wandru. Ba ngwaona mbapvi za robo mbili ya ufanya kampanyi. Tsidjo mtsahani, mrenge mbapvi za robo mbili zahanyu izo. Rikubali ya ukaya, ye duniya ya lelo nge kundrao. Hawe Komori ya lelo nge kundrao. Ha hindri, uka si rakantsi pvanu, si ngari aminiyo le djafwa mola hatru, ya uka ngari waniliyao ye Komori ne mwana Mkomori. Sha ngasi tayari ye Komori ya lelo ikundre, hau indjiye kodo hama nde ze ntsi za ulimengu, ba ze ntsi za ulimengu, izo ntsi hama nde ntsi ya Komori. Nge ngamumparoni nimwambiyeni ukana ze robo mbili zahanyu, ngarizihutadjiyao si mashababi wa Komori. Ngarizihutadjiyao ha namna hindrini, ndo ukaya ngarirengao ahadi, ngarirengao anzima, eka etsokaya ye madiktateri wanu watriya nkabwa mbondzi za ukana ngwandzo warese voti 2024, na ndo uka ngwandzo wafanye mabundjilio midjini, ndo ukaya kapvatsi ruhusa ya mdji, hauka ngaridjuwa ukana inde mana ramba ukana ye Komori yatru ngudjoka ukundra, ukana haina mdji ngapvo wandru washangiriyao le krimineli linu, na haina mdji ngapvo walo kinyume ne le krimineli linu. Yo nde mana ramba ye Komori yatru ngedjoka ukundra lelo. Hauka ngasi tayari, si rilo kinyume ne mbaye zinu. Kapvana ufanyiha bundjilio harumwa ye midji yahatru. Yo nde anzima, nimtsahaoni ze mali zahanyu, ike yo nde kampanyi ridjo hifanya si mashababi wa Komori rilo kinyume ne mbaye zinu. Ndo ukaya, Membwadju ya Mitsamihuli mdjini Azaliwa, ngamdjuo ukana ngapvo wandru washangiriyao le krimineli linu. Sha ze mali zahanyu, nazirumishihe Membwadju, zihundrane na mashababi, ridjo menya le bundjilio ilo, hata watsidje ho mdjini Membwadju. Ye ulo mkazi, ridjuwa ukana ngapvo wandru walo harumwa le krimineli linu mkazi, wadjo kandza wafanye bundjilio mkazi, sha ze mali nazitolwa zinikwe mashababi watsodele, walo kinyume ne le fudjari linu, le bundjilio ilo litsifanyishihe mkazi. Ika ngwaona bundjilio walifanyiliye ho malahoni hawo, lila bundjilio la kampanyi likofanywa midjini hatru. Inde mana nadjo mtsahani ze mali zahanyu, zirumishihe harumwa ye mashababi, walo kinyume ne mbaye zinu, hauka kapvatsi ruhusa ya bundjilio, na wakena bunduki, na wakena mizinga. Epvo ngiambe se ngwadjo doba le mizinga udja harumwa ye mabundjilio. Sha ko ruhusa harumwa ye midji yahatru, pvadjo fanyiha bundjilio la kampanyi, tsi la mndru opoza, tsi la mndru ulo na yezi. Yo nde anzima, mimi nimwambiyaoni, nyi mashababi, hau nyi wazee wahatru ikao rikubaliana uka ngasi harumwa ye mbwana inu. Yo nde risala nadjo ka umtsaniyo, ze mali zitolwa, zirumishihe. Ko ruhusa wandru wanu wadjo paro ndjia mdjini wafanye bundjilio. Tsi la opposition, tsi la he mbaye zinu. Izo ndizo mimi nadjotsaha, e risala yahangu. Haukaya, ngam amini ukana, ilo ndele djimbo la pvili, la lazimu riliheze. Hauka ngasina mfumo pvanu. Karina henda harumwa voti, ngaridjo henda harumwa voti, eyamba ngwendo harumwa voti, ye mnafiki, ye tsi hindru, owamba kwatsu henda harumwa voti, karitsudjuwa ngwaunda hupvi, nge yapvo lelo, eyanzima, ritriyao kabwa, ritriyao ndziani, ritriyao kabwa mbondzi. Kapvatsi ruhusa ya bundjiliyo la kampanyi lidjofanyiha harumwa emidji yahatru. Sha namtowe ze mali. Be mashababi walo midjini, wadjoka ngwao kinyume ne mbaye zinu ngwao washashi, neka kapvatsi mali, karina ushinda rihundranane ne mashababi, riwamanipile, rishinde riziye bundjiliyo. Nasi ngari aminio ukana eka mrenge ze mali zahanyu, zahe mbapvi za kampanyi mwandzo mzitriye yo ndziani, ngasi tayari uka ngaridjo shinda riwane nkodo inu, kapvana uka bundjiliyo lidjoka mdjini. Suwa ngwafao, suwa ngarifao. Emidji yahatru epvo nge ngaridjo trilana zononde, epvo nge ngaridjo trilana mndro, apvo Komori ngedjo kundra. Ngasi tayari. Ngasi tayari. Inde mana nimwambiyeni ukana e safara nda inu, le djimbo la pvili nda linu. Namprépare ze mali zahanyu, kapvatsi ruhusa. Mndru naketsi dji mndru hindri ni hata kanofanya bundjiliyo harumwa emidji yahatru. Kapvana uka bundjiliyo harumwa emidji yahatru, tsi la mndru opoza, tsi la mndru wahe mbaye zi. Haukaya, apvo pvahe bahati, rihundrana ne bahati ya ushinda riparise madjindru yanu ho midjini hatru, riwarende nayi. Nasi ngari aminio ukana, e madjindru yadjodjo midjini hatru ngaridjo warenda nayi. Ngasi tayari ya warenda nayi, ha kiasi ya utumba mpaka. Inde mana nambo ukana, namrenge ze mali zahanyu, hauka ngamdjuo ukana apvo emidji inu ngendo yaunguhe, sha ngasi tayari emidji iunguhe. Ngami tayari. E makrimineli yanu wedja Membwadju ya Mitsamihuli mdjini Azaliwa, ngami tayari ngamdjo shinda nihundre wandru, ridjo menya le bundjiliyo hata ya wauwa. Eko mdji ngodjo kaulapvwa, eka mimi ngamdjo kautolwa mdji, kapvatsi mndru djo koshinda ntowe mdji, hauka Membwadju ndo mdji nazaliwa, ko mndru djo koshinda ntowe mdji. Heni djwamba ngu ntowe mdji, mi tsudjo mtowa mdji. Sha kapvatsi mdji wa Membwadju wadjo ushangiriye makrimineli wanu, si rilo kinyume ne makrimineli wanu, wadjo udja ho mdjini hatru. Kwana ushinda waritowe mdji. Si tsi wana haramu ho midjini. Ze famiyi zahatru ngizo yapvo. Mbaba yandza Membwadju, mdzadze yandza Membwadju. Apvo ntsuona mndru Membwadju djo shinda yanilapve Membwadju. Sha, ngami ne azma ya ushinda nirende makrimineli wanu hindru shitswa hindri ho mdjini Membwadju. Nde mana nimwambiyeni ukaya, haina shababi, nadjipange, riwane mbwana inu, pvatsike wandru wadjo ndjiya mdjini ya ufanya bundjiliyo la kampanyi. Tsi la hwambiya wandru mahadisi, tsi bundjiliyo lidjo fanyishiha wadje wambe wandru mahadisi harumwa mdjini. Amini ukana inde azma ya lazimu ritriye nkabwa mbondzi, si mashababi, ra amini uka ngariwano ne mbaye zinu, rikubaliane ukana, eka rifanya izo, rikubaliane uka ngasi pvadzima, heni ya iyo, ngam amini ukana, wandru wanu ngaridjo walaza na ndzaya. Yo ya mwando. Za kadwa pvili, tsikandza nimuzise ninyi mashababi, nimwambiyeni ukana, mashababi ngamsikitiho halisi. Nge pvanu mashababi wa Komori, ngamdjo udjuwa, mwende mware mpira, nyi na kipu ya mdji jirani, e matshi yo yamba ipviri nayi, mbaliye zigongo, mbale zononde, mwende mwareme wo wananyanyi majirani, hasibabu ndrongoo za mpira. No apvo ngamdjuwao ukana nganyi na makrimineli warenge ntsi yahanyu, wamwangamizao ni ye maesha yahanyu no wana hanyu. Kamtsushindo bala zigongo, kamtsushindo bala zononde, mwenda mwaremo wandru wanu. Nge pvanu leo, eka nganyina besoin ya wanadamu, itrihao, nganyina besoin ya nyumba ya undjiya mndro, eba tsi kayiri bo mashababi, eka idja besoin ya wanadamu itrihao, mparisa dhwamana, mumreme gongo, edamu itriha mwono edamu. Yeba kamtsono ka bo mashababi, idjo ka wadjibu ya ushinde eka ngamwandzo mtre nyumba mndro, mwende mtre nyumba ya dhwalimu mndro, ili mwono wevuwa. Mwarantsi bo mashababi, hoka leo ngamwendo mwende mwamenye nyumba ya jirani. Ba inu kipu ya mpira, ya kaura mpira, ntsi haki. Kamkaradhi rarantsi ze ndrongo zinu. Emidji yahatru indji ya shonga. Rimanihana, hasibabu mipira na twarabu. Leo hoka Membwadju ya Mitsamihuli, nga wandru wawela, hau wandru wakuu wa Mitsamihuli, hau Pidjani ya Mitsamihuli, ngapvo mpira. Eba leo bo mashababi wakuwa, bo mashababi wa Membwadju, bo mashababi wawela, bo mashababi wa Pidjani. Eba ika leo arbitrage ifanyishiha nayi, nganyina nyisiu, mbala zigongo. Eba tsi kere kambale zigongo izo, rikurubiya hena dhwalimu lilo mdjini, rilireme gongo. Raha na hokaya, rende rauwe wananyasi, ikao, wandru ikao ndo ngwao innocent. Leo harumwa emidji yahatru, haukana Membwadju ya Mitsamihuli, ngapvo wandru washangiriyao emafudjari wanu, madhwalimu. Wela Mitsamihuli, ngapvo madhwalimu washangiriyao embaye zinu. Eba tsi kayiri, eka bo wa Membwadju na wela, wo umani udja harumwa mpira, ngapvo usiu, haina mndru haono ka nge bidwa ya uwe mwananya, eba tsi kere kana wa Membwadju warenge wo usiu, wa uwe madhwalimu washangiriyao embaye zinu Membwadju, pvaho wawela, wa uwe makrimineli, washangiriyao embaye zinu, walo wela. Yo mwono ame idjo ka fasili. Eba leo kamtsuono ka bo wa Membwadju, hau bo wawela, bo wakuwa, hau bo wa Pidjani. Ika leo ngambaliyao mabido ya gashi, mdje Membwadju, mdje mpatsize nyumba. Hau bo wa Membwadju, ngamwendo Pidjani mwende mwapatsize nyumba. Hau bo wakuwa, ngamsao wela, mwapatsize nyumba. Hau bo wawela, ngamhao kuwa, mwapatsize nyumba. Eba tsi kayiri, eka ribale mabido ya gashi yayo, riwaswili harumwa ze nyumba zahe madhwalimu, warenge ntsi yahatru warirendo nayi, rende riwapatsiza riwatra mndro. Ngam aminu kana, izo nde zadjo ka wadjibu yahatru si mashababi rikozao, rakoza. Iyo nde yadjo ka swawabu, raha no ka sisi, ridje ritrilane mndro, hau ridjiwe hasi ya wasi, si maraiya wahe midji. Hauka pvanu bo wawela, nganyina besoin ya Membwadju, nyi wa Membwadju nganyina besoin ya wela, nyi wakuwa nganyina besoin ya Pidjani, eba tsi kere karirenge madhwalimu wao warumi, wakoka harumwa embapvi za ezi zinu. Riwangamiza, bala anla, awe ilo dola lao, ralifanya. Ngam aminu kana ntsu djanike mle, sha ntsoka upveha ze mada mbili izo, za uonesa rangu e mada ya mwando, ne mada ya pvili inu, ya uonesa ukana, ngam aminu kana, yo wadjibu ndje pvanu ndjeni rongoze e mashababi wa Komori ya ukana ri aminu ka si mashababi, si ndo rikozao, si nde rakoza, epvo nge ntsuka mle, ngamtsopvosha marahaba mendji, omdji wa Membwadju ya Mitsamihuli mdji ikao ndo nazaliwa, pvatsina udiwaza omdji wa Ntsudjini, mdji wahangu halisi, pvatsina udiwaza watukufu ikao ndo waka uridunga pvanu nano wadjo partager pvanu waidunge ile mashababi wa Komori wontsi pia waelewe risala ikao ndo raipveha, pvatsina udiwaza owanama wahe Chaîne Libre de Comores, pvatsina udiwaza Habari za Komori ikao, Habari za Komori, ngamumshukuriyoni halisi halisi ya ukana, ngamumshukuriyoni ya ukana mwengoni mweze video zahe na mdzima ndasi, esha sababisha ikao wa Komori owendji wazishiliyao ndanyi Habari za Komori. Mnyezi Mungu namdjazeni heri, Mnyezi Mungu yamnikeni utukufu, Mnyezi Mungu yamdjenliyeni mshinde mkena mo hata hale ili ya weneso wana wa Komori, izo ikao ndo walona ze fikira zao, yapvo nge ngamumshukuruni, shukuru ikao ketsina mpaka wanama wa Habari za Komori, Mngu namdjazeni heri, marahaba mendji, suma marahaba mendji, izo ikao ndo mfanyao, hauka kamtsusaza, kamtsusiha fumvu shashi, epvo nge hata nda yapvo, ngaridjo umlahani eze ntsusa za salamu, hauka rimwambia unakaye mabuhuo, katsuriba nafasi, yapvo ngaridjo umlahani eze ntsusa za salamu zahatru, ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, waridjo onana wakati wasa tsena, eka Malakal Mauti yaririhiza, ze djamaa pia, salam, ahsantum, marahaba mendji.